Og áfram höldum við hérna í föstudagsþættinum. Nýtt fiskvinnsluhús Samherja á Dalvík hefur verið mikið í umræðinni. Karl Eskil, eða hann hefur fengið að sjá húsið og ert að vinna þætti það einmitt. Já, þetta hús sem sagt, ég var svona formlega tekið í notkun á síðasta föstudag, þá hófst vinnslan, satt færi böndin, fóru af stað og við Jón Tómas Einarsson, kvikmyndagerðarmaður, við erum núna svona að leggja loka höndina á klukkutíma langan þátt þar sem að kastljósinu beint að sem sagt, þessari hátækni sem að í húsinu. Þeir eru að tala hátækni, já þetta alveg það nýjasta og flottasta eða hvað? Já, Þorsteinn Már, hann sem forstjóri Samherja, hann gaf það út einhver tíman að þetta því flottasta vinnsluhúsi heimsins og núna sagt, búið að opna vinnsla hafin og spurningin hvort að sagt, sú sé raunin. En allir þessi búnað, þetta hefur tekið mikinn tíma í byggingu þetta hús? Já, þetta eru 4 ár sem sagt, frá því að fyrsta skóflustungan var tekin og frá þeim tíma náttúrulega hefur verið unnið gríðarlega mikið þróunar vinna. Þetta er 9000 fermetra hús, gríðarlega flókið á margan hátt, þarf að taka tillit til margra þátta og niðurstaðan sem sagt núna, hún komin og þarna í raun og veru bara allt það nýjasta nýtt sem að í þessum bransa. En þetta mikil fjárfesting í atvinnumálum á svæðinu af því að það byggja upp svona hús, já það segir við erum ekkit að fara frá Dalvík. Nei, það alveg klárt mál að þarna verið að byggja til framtíðar. Þetta hús kostar, að mér minnir eitthvað 6 miljardar króna, þannig að þarna verið að byggja til framtíðar alveg klárlega. Ef við ræðum að þessi tæki tól sem eru þarna inn í húsinu, já, hvers konar hátækni erum við að tala um? Ég það sem að svona bara vekur bara athyglina sko fyrir utan hönnunina hvaða vel hugað að því öllu saman lýsing, loftræsting og svo framvegis en svo það sem að sjálfur tækja búnaðurinn og bara sem sagt ef maður fara að fylgja fiskflakinu eftir í gegnum allt saman sem bara frá því að fiskurinn kemur inn þá kemur strax stærsti róbót heimsins í matvælavinnslu, segir fyrirtæki sem er með þann róbóta. Hann tekur við, setur á kerfin, hugsar sjálfstætt, veit, hann ekkert að yfirfylla kerfin, hann veit hvernig þetta allt saman á að vera og svo taka færi böndin við og vaskurðavélar sem að taka röntgenmyndir af hverju flaki, meta það hvernig á að skera það í vélunum og þessar véla samstæður að þær eru ekki bara sem sagt, sko, að vinna ofan í einhverja eina pöntun sem á þetta Frakklands eða eitthvað og þær ákveða sem sagt, að þetta stykki að það fari sem sagt á Frakklands kaupanda svo eitthvað næsta stykki sem að fer kannski á Kanada það allt sem sagt gengur þetta svona sjálfvirt eftir færiböndunum og inn í vélarnar. Það af sem áður vara, það var að vera að pakka sig í eina pakningum og bjóða þér þessa tegund af pakningu gjöra svo vel. Já, núna hefur þetta snúist í raun og við sko hérna að sem sagt, áður fyrir þá sögðu fiskvinnsluhúsin við erum að framlega þetta og getum boðið þér þetta. Nú það öfugt, nú það kaupandinn sem segir ég vil fá 10 cm langt í stykki og þá að vera svona þykkt og þegar að flakið kemur inn í vélarnar að þá tekur það myndir af þessu og ákveður að þetta sem sagt stykki það sé best fyrir hérna þennan kaupanda og svo það næsta stykki það fer kannski í allt aðra átt og mér skilst að þessar vélar að þær geti verið að framleiða samtímis sem sagt fyrir 40 kaupendur. Já. En það lítur að kunna, það lítur að þurfa mikla sér kunnáttu til þess að vinna á þessi nýju tæki og tól. Já, starfsfólkið þarna lítur að þurfa að vera sérmenntað. Já, þetta er mikil sérhæfing í þessu og það, svona það sem að breytast
að þetta miklu, miklu meira eftirlitsstörð sem að eru þarna og það bara algeng sjón að sjá sem sagt fólk með sem sagt fartölfur verið að vinna í tækjum og gefa sem sagt tækjunum skipanir og þarna sem sagt sjálfvirknin alveg hreint gríðarlega mikil og það sem svo skemmtilegt fyrir Íslendingin og fyrir þá Norrlendingin að þetta eru íslensk tæki og íslensk hönnun meira og minna þarna upp um allaveggi. Það lítur að vera, já, hvernig vera að vera fyrir ykkur að mynda þetta allt saman og fanga þetta, ég meina þið lítur að þurfa að vera búin að afla ykkur ákveðna þekkingar á þessu og lært mikið á því að vinna þátt þetta þessa hátækni. Jó, jó, við á N4-um við höfum í gegnum tíðina lengi verið í sjávarútvegi, búin að gera marga þætti um sjávarútveg og fiskvinnslur og svo framvegis, en til þess að fá að koma þarna inn, að það ekkert sjálfgefið, mjög stranga reglur sem að þarf að uppfylla og fara eftir til þess að vinna í svona matvala vinnslu en við höfum legið þarna núna síðustu dagana og erum sem sagt að vinna eða svona leggja loka höndina á þetta sem sagt og sýnum þáttinn á sunnudaginn klukkan 4 og þá svona fáið að sjá svona alla þessa hátækni sem er þarna í húsinu og hönnina og svo framvegis. Það fór loksins svala forvitninni og líta þarna inn í þetta hús. Já, ég svona nokkuð viss það að þegar að fólk búið að sjá þetta allt saman og þegar það stendur upp búið að horfa þáttinn að það hugsi með sjálfu sér að ja, mikið eru við Íslendingar framalega á mörgum sviðum. Kalli, takkilega fyrir að koma til okkur í setti og segja okkur frá þessu. Við hlökkum til að sjá afraksturinn. Takk fyrir mig.